Thuhriltu bung 8. Mi var ang hi tu am an um a? Thil umzie hre hi tu am an um a? Mi a var chun a hmêl chu a sukvar a, a hmêl inrumna khawm chu a sukdanglam. Pathien leiin rorêltuhai thu awi rawh. Thu ka rawn che, Pathien hmaa inkhâmna lei chun lal thupêk chu pawm rawh. A hmai hmaa inthawka va fe suok chu inhmaw naw rawh. Thil suol ṭan tlat naw rawh. Ama nuom zawng taphawthai chu a thaw si a. Lal thu umnaa chun thilthawtheina a um a, tuin am a kuomah, "Ieng am i thaw a?" ti thei a ta. Tukhawm thupêkhai pawmtu chun thil ṭha naw tuok naw nih. Mi var lungril chun hun le rorêlna chu a hriet thiem. Thil tinrênghai chu hun le rêl dan an nei a, mihriem rimsikna chu zuol pei sien khawm thil la hung tlung ding chu a hriet si naw a. A la hung hun ding chu tuin am hril thei an ti leh? Thlarau chu chel dingin thlarau chunga thuneina nei mihriem an um nawh. Thi ni chunga khawm chun thuneina an nei bawk nawh. Chun indonaa chun tawp a um bawk nawh. Chun ritlona chun pêka um ta chu sansuok naw nih. Hi po po hi ka hmu ta a, nisa hnuoia sin po pohai chun ka lungril chu ka hmang ta a. Mi pakhatin mi dang chunga ama le ama an suknatna ding elin ro a rêl hun a um. Mi tin chunga thina. Chuongchun mi rilo chu phuma a um ka hmu a. Chun chuong thilthaw indiktuhai chu thienghlimna hmuna hung le fe hmang ka hmu a. Suol an thawna hmun khawpuia chun theinghil an ni ta a, hi khawm hi tep lo el a nih. Sin ṭha naw chunga thurêl thluk chu inrang taka sukthluk a ni ngai naw a. Chun mihriem naupasalhai chun an lungril chun thil suol thaw dingin a tin ran hlak a nih. Mi suol chun thil ṭha naw vawi 100 thawin a dam sung nihai chu suksei tho sien khawm, mathei lovin Pathien ṭituhai ta ding chun ama an ṭi leiin a ṭha ding a nih ti ka hriet chieng ta. Amiruokchu, mi rilo ta ding chun thil ṭha a ni nawh. A dam sung nihai khawm chu suksei pha bawk naw nih. Chu chu hlim ang el hi a na, Pathien hmaa chun a ṭi naw leiin. Hnuoi chunga hin thil tep lo mei mei thaw ta a um a, mi fel kuoma chun mi rilohai chunga tlung ang a tlung a. Chun mi rilohai kuoma chun mi felhai chunga tlung ang a tlung ve bawk a nih. Hi khawm hi tep lo bawk a nih, ka ti a nih. Chun mihriem ta dingin hlima um a, faka dawn neka nisa hnuoia hin thil ṭha lem a nei naw leiin nuomsipna hi ṭha ka ti el a nih. Nisa hnuoia Pathienin ama a lo pêk ta, a dam sung nihai po po chu sin inrimna chun a zui pei ding a ni si a. Hnuoi chunga sinthawa umhai chu hmu ding le varna chu hre dinga ka lungril ka hmang lai chun, sun amanih, zan amanih khawm miin imu a hmu naw zie dam chu. Nisa hnuoia sinthawa um mihriemhaiin an hmu suok thei naw Pathien sinthaw chu ka hmu a. Ieng ang khawmin miin zawngin nasa takin sin inrim sien khawm hmu suok chuong naw nih. Chu nawa chun mi var khawm chun hriet tumin thaw sien khawm hmu suok chuong bawk naw nih.